Эфирда яңылыктар хезмәте студияла Лилия Әҙелбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып уҙған саралар менән таныштырып үтәм. Сибайҙа һөт ризыҡтары фабрикаһы. Ишле һәм аҙ тәэмин ителгән ғаиләләр сибек балалар өсөн социаль ярҙам рәүешендә һөт ризыҡтарын таратыу пункты Сибай ҡалаһында быйыл ғинуар айында ойошторолғайны. Бының өсөн продукция Белорет ҡалаһынан килтерелде. Бөгөн иһә Сибайҙа өр-яңы фабрика асылыуы балаларға тәғәйенләнгән һөтлө аҙыҡ-түлекте урында етештереү мөмкинлектәрен бирә. Чайковский урамы 13. Тап ошо адрес буйынса урынлашҡан һөт ризыҡтары фабрикаһына нигеҙ йыл башында һалынғайны. Ҡыҫҡа ваҡыт эсендә ул төҙөлөп бөтөп сафҡа индерелде һәм кәрәкле ҡоролмалар менән йыһазландырылды. Фабрикала тәүлегенә 5 тоннаға тиклем һөт эшкәртелеп, 12 төр продукция сығарыу ҡаралған. Һөт ризыҡтары Сибай ҡалаһынан тыш Баймаҡ, Йылайыр, Хәйбулла райондарына оҙатыласаҡ. Сибай ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов билдәләүенсә, һөт фабрикаһы төбәк сеймалына таянып эшләйәсәк. Продукцияны һаҡлау мөҙҙәте 3 көндән алып 5 көнгә тиклем. Был үҙе үк уның тәбиғи икәнлеген күрһәтә. Постоянно получаем, как оформились, с января месяца начали получать кефир, творог, молоко дают. Очень вкусные, свежие. Дети с удовольствием едят все. Яңы объектта асыу тантанаһында Башҡортостан Республикаһының сауда һәм ҡулланыусылар хоҡуҡтарын яҡлау буйынса дәүләт комитеты рәйесе Алексей Гусев, һөт ризыҡтары дәүләт автоном учреждениеһы директоры Илдар Сәйғәфәров та ҡатнашты. Улар Сибай предприятие өсөн һатып алынған ҡорамалдарҙың заманса талаптарға яуап биреүен, сифатлы аҙыҡ етештереүгә көйләнеүен билдәләне. Әле һөт ризыҡтары кухняһында сабыйҙар туҡланыуында мотлаҡ булырға тейешле һөт, ҡатыҡ, эремсек һәм йогурт етештерелә. Советлар Союзы ваҡытында элек-электә 20-25 йыл элек, бәлкем ҡайбер заводларда бүгенге көндә дә онда яҡшы традиция саҡланып ҡалғандыр. Һәр бер эшсе көндә эшергә тейешле бер стакан ацидофилин. Ул безнең желудочно-кишечный трактның бөтөн яҡшы олама организмға кирәкмәгән бөтөн микроорганизмларны үшетергә ҡомаушаулай. Шушы ацидофилин палочка бар безнең йогуртларда. Шуңа күрә безнең балалар түгел, олы абыйлар, олы апалар, әбиләр, әниләр барығызында ашап ҡарарға, сатып алырға чаҡырабыз. 6 айлыҡ сабыйҙарҙан башлап, 3 йәшкә тиклем балаларға тәғәйен продукцияны етештереү махсус рөхсәт менән башҡарыла. Был һөт ризыҡтарының сифатына етди талаптар ҡуйылыуға бәйле. Әле яңы фабриканы таҙартылған һөт менән тәьмин итеүгә Сибай ҡалаһындағы Экопром йәмғиәте менән килешеү төҙөлдө. Бынан тыш яңы предприятие асылыуы яңы эш урындарында булдырҙы. Бөгөн бында 15 кеше эшләһә, тиҙҙән уларҙың һаны 25-кә етәсәк. Гөлсәрия Абилова, Лиана Кириллова, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар хеҙмәте. Яҙыусы, халыҡ традицияларын һәм ваҡыт һулышын һаҡлаусы. Һәр заманда ла оло майҙандарҙа ир-егет әҙиптәребеҙ менән бер рәттән ҡатын-ҡыҙ яҙыусыларыбыҙ ҙа үҙ һүҙен әйткән. Бөгөн дә йәмғиәтебеҙ ҡәләм оҫталарының тапҡыр һүҙенә, үткер фекеренә мохтаж. Сибай ҡалаһында йәшәп ижад итеүсе Әминә Яхина яҙыусы драматург. Башҡорт әҙәбиәте донъяһына ул «Ҡайырылмаһын ҡанаттар» пьеса менән килеп инде. 3 март халыҡ-ара яҙыусы көнө. Был дата рәсми рәүештә билдәләнмәһә лә, ҡәләм оҫталары өсөн әһәмиәтле. Сөнки бөгөн дә халҡыбыҙҙа яҙыусы һүҙе, уның фекере һәр саҡтағыса ҡиммәт. Ысындан да яҙыусылар өсөн берәй көн булырға тейештер бит дип уйлайым. Сөнки яҙыусы үҙегеҙ беләһегеҙ. Ул аҡ ҡағыҙҙа текләй ҙә, үҙе менән генә, шул ҡағыҙ менән генә эшләй. Үҙенең башындағы фекерҙәрҙе ҡағыҙға теҙә генә. Ә бына яҙыусылар көнө булғас, ул ваҡытта аралашыу ҙа була, осрашыу ҙа була. Ә был яҙыусы өсөн бик кәрәкле әйберҙәр. Осрашыуҙар, кешеләр менән һөйләшеүҙәр бик кәрәкле. Хәҙерге көндә интернет тулҡындарында мәғлүмәттәр бик күп. Шуға ла әйтер инем, йәштәр китаптарға бик әһмиәт бирмәйҙәр. Ә бына өлкән буын кешеләре, улар һаман да китап уҡыйҙар, көтәләр, яраталар. Әминә Миндоғол ҡыҙы Баймаҡ районының Темәс ауылында тыуған. Өфө нефть институтында техник белем ала. Унан заводта, төҙөлөш идаралыҡтарында инженер, баш инженер, етәксе вазифаларында эшләй. Мин мәктәптә уҡығанда ла әҙәбиәтте бик яратайым. Һаман да хәтеремдә сочиние, инша уларҙы яҙырға яратайым.
Ләкин ни өчендер мин укыган вакытта түгел фәннәргә игътибарданрак булдым. Математика, физика, химия дәресләрен награк яратканмындыр дип уйлыйм. Инде укып бетеп, белем алып, эшләп киткәс, тик 45 яшымда гына мин каләмгә тотындым, ныклап. Кешене мөхит тәрбияләй. Ул сакта әйләнә-тирәлә гөрләп торган башкортса мәдәни саралар, иҗади конкурслар, очрашулар Әминә Миндогул кызын әдәбиятка тартала инде. Менә Баймак районын беләһез бит инде. Унда иҗади мәдәният тормышы кайнап тора. Унда ел һайын спектакльләр куя торганнар. Һәр бер вакыт һәр бер оешма спектакль куярга тиеш дигән бер нәмә сакта инде. Шун мин дә уйланып куйдым. Аслында мен үзем Баймак тарлак ямагатында шәберем бит инде. Ямагатында шун уйлыйм инде. Бер пьеса язып карарга инде дигән уй килде башка. Әминә Яхинаның пьесалары Арслан Мүбәрәков исемендәге Сибай башкорт драма театры, Сулпан балалар театры сәхнәләрендә дөнья күрә. Соңгы вакытта мин балалар театры Сулпанда эшләп киттем бит инде. Унда минең тагыла 4 пьесам куелды. Мин уга хәтле мин балалар турында ул эшемә язмай торган идем. Унда баргас, балаларның шул хәтлем игътибар менән менә бик яратып карагандарын дип, аларга беренче пьеса яздым. Ул пьеса алардан китап булып менә сыкты инде. Ну, бая пьесалар янтыгын дип китап итеп чыгардым былтыргы елда. Итем төлкө. Тия, исемдә әкиятләргә тәйярланган. Монда бер китапка ингән ике юл кагыйдәләре турында пьеса. Уны инде мен харап яздырдылар балалар өчен. Улар да бик матур уңышлан бардылар, чөнки бик кирәкле материал балалар өчен. Язучы вакыт хулышын нескә туя. Шуңа күрә ул үзен борсыган фикерде һәр сак халыкка yetkәргә бурыслы дип һанай. Экологик яктан әсәр кирәк инде дип уйлыйм, үземсә. Но онда мин тагыла, үзем темәс алганбагас темәстел алып китәр идем. Менә онда таш сыгырабыз дип бөтә урман, тауларны актарып беттеләр. Шул хәтлем куркыныч күренеш анда. Бик күп ул экологик турында язган китаплар, менә Нугман Мусин урман дип күпме урман турында романдар, повестьлар язды. Ләкин уны бөтәле укыйм икән. Бигрәк тә безнең хөкүмәт башында утырган кешеләр, улар укымайдар. Ябай кешеләр күбрәк укыйдар бу китапларны. Әминә Яхина бүген дә иҗат өстендә. Уның һүзе, фикере халкыбызга танһык. Ә заман менән бергә атлаган язучының һүзе ишетелмәй калмас. Курсларга теләктәрем шул. Бигрәк тә балаларга, ата-әсәләргә әйтер идем, балаларын башкорт теленнән аермаһыннар, башкорт телен өйрәтсеннәр. Улар безнең телде белеп үсеннәр һәм үз телебездә укыйк, җырлайк дип әйтер идем. Чөнки үзебезнең тел, үзебезнең борындан борынга безгә ул мирас булып килгән, үзебезнең телебезне хаклайк. Гөлсәрия Әбилова, Виктор Краснов, Роман Корнев, яңлыктар хезмәте. Халкыбызның борынгы музыка коралы булган курайды без ир-егетләребез кулында күреп өйрәнгәнбез, әмма был инструментты электән үк хатын-кызларыбызда үз иткән. Күптән түгел Өфелә Курайсы кыз республика конкурсы үтте. Унда 50-гә якын гүзәл зат башкорт курайында осталыктарын һынар өчен сәхнәгә күтәрелде. Был ярышта калабыз намысын Сибай сәнгать колледжы укучысы Зөһрә Хәйруллина якланы. Курайсы кыз Зөһрә, уның исеме лә есеменә тап килеп тора. Әкияттәге һалудай нәзакәтле, нескә күңелле, кулындагы курайын ирендәренә терәү менән унан мөгъҗизәле моң агыла башлай. Курайды Зөһрә бәләкәй сактан үз итә. Ошо һөю уны сәнгать колледжына алып киләләр инде.
Әле ул билдәле ҡурайсы Шамил Күсәмишев классында 3-нче ел белем ала. Шул ауылда туып үҫкәс, унда кружоктар булманы. 9 классҡа тиктем ауылда уҡыным. Унда Сибайға 6 мәктәпкә 10-11 уҡырға килдем. Шунда башҡорт теле уҡытыусыһы Фәниә Яхия ҡыҙы конкурсҡа әҙерләгәндә мине яугел ансамбленә Дилара апайға ебәрҙе. Ҡумыҙҙа уйнарға өйрәнергә. Шунда Кәлимулла ағай менән танышып китеп, ул ҡурайға уйнарға өйрәткәнен белеп, шул ҡурайҙа уйнарға тәүге көйҙәремде Кәлимулла ағай өйрәтте. Республика кимәлендә үткән мәртәбәле конкурста Зөһрә тәүге тапҡыр ҙур сәхнәгә сыға. Әммә уҡытыусыһын һынатмай, 3-нче дәрәжә диплом яулап ҡайта. Был конкурста оҙон көй, иң тәүге шул оҙон көй уйнарға ине һәм марш. Унда мин Баяс, башҡорт халыҡ йыры Баяс һәм Дәләү Ғәйшәне башҡарҙым. Сәхнәгә сыҡҡас, бөрөүҙем, япа-яңғыҙ. Әҙерәк башта тулҡынландым һәм аҙағынса уйнап бөтөрҙөм. Үҙемде яҡшы сығыш яһаным тип уйлайым. Конкурста ҡурайсы ҡыҙҙарҙан һынауҙы Азат Айтҡолов, Венер Йылҡыбаев кеүек оҫталар ала. Уҡытыусыһы әйтеүенсә, Зөһрә был ярыштан ҡанаттары үҫеп, ышанысы артып ҡайта. Ошо конкурска барып ҡайтыуы бит уға тағыла. Теге нәмә өҫтән инде дәртләнеп ҡайтты, үҙенә икенсе ҡурайсы ҡыҙҙар менән сағыштырып, һанап ҡарап, үҙенә дәрт өҫтәп, әле уже бер тағыла икенсе көйҙәр өйрәнә башланыҡ инде. Дәртләнеп ҡайтты. Ғөмүмән алып әйткәндә, ҡатын-ҡыҙҙар, борон-борондан ҡатын-ҡыҙҙар ҡурайҙа уйнағандар, улар данлыҡлы ҡатын-ҡыҙ ҡурайсылар да бар инде. Әлеге ваҡытта ҡатын-ҡыҙҙарҙың конкурстарын шунда үткәреүе ул бик ҙур эш дип уйлайым инде. Белгестәр билдәләүенсә, ҡатын-ҡыҙҙар ҡурайын сор ҡурай тип йөрөтәләр. Ул ҡыҫҡараҡ була һәм моңола нескәрәк. Бынан тыш уйнау рәүеше лә айырыла. Әлбиттә, айырыла инде. Ирегеттәр теге ажғыртып, көслө итеп, ҡыҙҙар тоже ундайҙары бар, но әммә ләкин уларҙың теге уйнауҙары йомшағыраҡ, үҙенсәлекле инде. Тоже килешеп тора. Зөһрәгә лә ҡулындағы ҡурайы үҙенә килешеп кенә тора. Уҡытыусыһы кеүек ул да киләсәктә халҡыбыҙҙың моңон һаҡлаусыларҙың береһе булыр тип өмөтләнәбеҙ. Гөлсәрия Билева, Виктор Краснов, Роман Корнев, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ҡыш менән яҙ алышынған бәлдә ҡала мәктәптәре уҡыусылары туристик саңғы ярышына сыҡты. Һәр төрлө ҡаршылыҡтар аша үткән үҫмерҙәрҙең һынауын беҙҙең ижади төркөмдә күҙәтте. Көндәр йылып, кинәт иретә башлауға ҡарамаҫтан, ҡала парктарындағы ҡар ҡояшҡа бирешергә теләмәй әле. Был, әлбиттә, үҙ сиратында саңғы уҙыштарын ойоштороп ҡалырға мөмкинлек бирә. Ошо көндәрҙә Труд стадионында мәктәп уҡыусылары араһында туристик ярыш үтте. Бында беҙҙең 5-нән 11 классҡа тиклем уҡыусылар ҡатнаша. Улар балалар экология, биология үҙәгендә шөғөлләнгән балалар һәм мәктәп уҡыусылары ҡатнаша. Улар бында беҙҙең ярышта ҡатнашып, төрлө үҙҙәре төрлө тәбиғәткә, ҡырға, походҡа, экскурсияларға сыҡҡан саҡта, лыжыла йөрөгәндә, тәбиғәткә сыҡҡан саҡта үҙҙәренең опыттарын күбәйтәләр. Был ярыштың маҡсаты үҫмерҙәр араһында саңғы туризмын киңәйтеүгә һәм спорт оҫталығын арттырыуға йүнәлтелгән. Тауҙан шауған мәлдә ҡар өҫтөндә ятҡан предметты эйелеп алыу, арҡан баҫма буйлап үтеү, мохтаждарға медицина ярҙамы күрһәтеү һәм башҡа шундай ҡатмарлы этаптарҙы үтергә тура килде был көндө туристарға. 2 оборота делай. И ошо яҡҡа киләһең. Нет, бына ошо yerҙән. Да, туда, обратно. Еще. Тот. Ярыш аҙағында һәр этаптағы күрһәткестәр иҫәпкә алынып, йомғаҡ яһалды. Дөйөм һөҙөмтәләр буйынса иң әҙерлеклеһе тип гимназия-интернат һәм 1-нсе мәктәп командалары билдәләнде. Гөлсәрия Билева, Елизавета Латышова, Виктор Краснов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ә хәҙер республика яңылыҡтары хаҡында ҡыҫҡаса.
Өфөлә ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе конкурсында республиканың уңышлы ҡатын-ҡыҙҙары тәбрикләнде. Байрам барышында 17 билдәле гүзәл зат Рәбиға Ҡушаева исемендәге ҡатын-ҡыҙ милләт әсәһе медалы менән бүләкләнде. Улар араһында Сибай ҡалаһы вәкилдәре лә бар. Алтынсы бөтә дөнья фольклориадаһы символыһын сағылдырған иң яҡшы сувенир әҙерләүгә конкурс иғлан ителде. Унда Башҡортостан мәҙәниәтен, тарихын һәм этник үҙенсәлектәрен сағылдырған юғары ижади художество кимәлен күрһәткән әйберҙәр ҡабул ителә. Быйылғы ҡыш Башҡортостанда 1937 йылдан алып иң йылыһы тип теркәлде. Ғинуар-февраль айҙарында температура ғәҙәттәгенән 7,2 градуска юғары булды. Өҫтәүенә был мәлдәрҙә республикала ҡар да күп яуҙы. Синоптиктар әйтеүенсә, март айының да йылы булыуы көтөлә. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әҙелбаева булдым. Киләһе осрашҡанға тиклем һау сәләмәт булығыҙ.